Abanto bare in relationships, abanto bare in courtship. Ndio. Tobasa koiginoo aka red alert na kaba agake tobasa gokaiginoo. Tobasa gokaiginoo nonye. Ing'a emessage gete kwomera ng'a sio. Omanye konyiomi ng'a gento nkeiyo ng'a ng'a okorora eye wrong number yarenge. Don't ignore anything. If for anything, egento eke tiga kegokonye gokora further investigations, Ndio. erinde go authenticate ng'a egento eke nekeene gose ng'aki kere. Tobasa koigina one ne erumour ogotebigwa. The problem is, don't act on that rumour before otara substantiate omanye nki kere. But don't ignore. Tiga ekoigora okore research. Don't ignore. Don't ignore, abanto abange batwomeire my friend ase okoignore ebinto biarenge bi'engencho biare gocha kobakonya igoro y'abanto banywomire bono iga basinyire gosoka korwa. Togwankonya kerokio ogwanse ki ng'a jamaa ondoke ajibe Ah. shughuli. You should pack and leave. Ah, jamaa ondoka. You know, life is not an experiment. Abasayansi ekero barosirie eriogo, edrug gete batagete koye study barore side effects eratware ase omobere bwa mwanyabanto. Agotemerwa nonya na embeba gaki. Aa, enguruwe nere korokwa ng'a eginia pig. Eginia pig especially risanku riaye rigotebekana koba ringe ria mwanyabanto. Ndio. Ebakobetera eginia pig edrug eria, bana koye study barore naki naki ekoreact na eriogo riria bakona korekodia ebinto inse. Don't allow omonto agotumeke buna eginia pig ase obogima obo. Don't allow omonto agotumeke for an experiment because life is irreplaceable dudus. Tukiondoka, kati ya mwanaume na mwanamke ndugu yangu, ni nani anaaminika kuliko mwingine? Nijibu tuondoke. Sitajibu hilo swali lako bana. Tatukumbekera richoki igoti iga iga na rero ting'incheti na helmet. Ero ngotwara gosiko. It depends on naki ng'ai mobegete omosingi bwe bwe relationship yaino. Anyway, bwanche ogotegereria ore egazeti yao ya Taifa Leo bwemanyia ayio amo naende Lakini mbare amagazeti. mbare erakong'u kobegena. Igo kwana marabi. Batigire emetugo b'ense eye amatuko abo akoira. Ah, mimi sisemi kitu. Nyorire engazeti ya The Daily Nation bwemanyia amanga amorekere ase engazeti rituko riaro Friday. Ayio naroire oborito ase amagazeti. Obasemia mobwate nobuya. Esaiga yaino nengiya. Obasemia mobwate nobuya. Emusi. Koma koma gepindi ekiya. MC Masai. Koma koma gepindi ekiya. Mekenye mwana bobara. Itereka ogotereka buya. Mekenye mwana bobara. Itereka ogotereka buya. Onyerera na boronge. Obasemia mubatendo buya. Onyerera na boronge. Obasemia mubatendo buya. Jacobo nasinde simiruka. Ase michezo ino n'abatindi. Jacobo nasinde simiruka. Ase michezo ino n'abatindi. Na Daniel Momani. Watu mone mibyatiko. Daniel Momani. Watu mone mibyatiko. Ayeru magoma. Enamura. Violet Kemuma. Ronald Mayaka. Gotangaza mang'ana maya. Egasimo gokora nengiya. Gotangaza mang'ana maya. Egasimo gokora nengiya. Iyinkisi FM 94.1 amintereri engiya engiya ebwate obosemi obuya koma koma enchiri chiro songe gocha ng'ora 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 iladi mapenzi nonde mokandu maminto gwankwaneri makamba abwo abo igo tingo mweba omong'ina masiriri kerubo omong'ina omokandu mwana ominto okoruga obokima boyete dakitari yani musaja kwa musaja Patrick Nuru nyaina bwesukuru abo bono togocha totete bono tosingerere edansi tosingerere edansi totenge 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 tonyegeria mmare ekigekwa bakebe bono okani mwana ominto Aloisi Abuga omwana opita taru korwari nyangoge mwana ominto bono nobibwatere tari viongozi motigenya gocha bumba makambo kebwate bono kebwate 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 igo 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 edansi bono ebetete inse Eh, saiga yenu nengiya. Samuso mobere. Kisi FM redi yaito. Samuso mobere. Kisi FM redi yaito. Samuso mobere. Mugambi Steve Alika noale. Samuso mobere. Mugambi Steve Alika noale. Samuso mobere. Daktari Kerelio ndiki noale. Samuso mobere. Daktari Kerelio ndiki noale. Samuso mobere. Tomasi Makoli mito noale. Samuso mobere. Tomasi Makoli omosigari tata. Samuso mobere. Edevi na bamito noale. Samuso mobere. Edevi na bamito noale. Samuso mobere. Wesimiwa walitumbata noale. Samuso mobere. Wesimiwa walitumbata noale. Samuso mobere. Kennedy Mabuli omugambi noale. Samuso mobere. Kennedy Mabuli omugambi noale. Samuso mobere. Filipu Mayani omosigari tata. Samuso mobere. Filipu Mayani omosigari tata. Samuso mobere. Irarwesio igara kegati yaito. Samuso mobere. Irarwesio igara kegati yaito. Samuso mobere. Daktari Denisi Nyatete noale. Samuso mobere. Daktari Denisi Tete noale. Samuso mobere. Joni osase bamito noale. Samuso mobere. Joni osase bamito noale. Samuso mobere. Musigari Robert omwena noale. Samuso mobere. Musigari Robert omwena noale. Samuso mobere. Emilio Getotiso noale. Samuso mobere. Emilio Getotiso noale. Samuso mobere. Dairasi mumanyi kompyuta. Samuso mobere. Dairasi mumanyi kompyuta. Samuso mobere. Sairasi okenyoru Samusa omobere. Douglas Kenyoru Terekomu. Samusa omobere. Daktari Jacobo Mirambo. Samusa omobere. Daktari Jacobo Mirambo. Samusa omobere. Robert Obae Omusigari. Samusa omobere. Robert Obae Omusigari. Samusa omobere. Patrick Nuru wa Mitono are. Samusa omobere. Patrick Nuru wa Mitono are. Samusa omobere. Mheshimiwa Nuru Nyawansano are. Samusa omobere. Mheshimiwa Nuru Nyawansano are. Samusa omobere. Wikirivu Movisa Winasi. Samusa omobere. Wikirivu Movisa Winasi. Samusa omobere. Enasi umwancho ere no are. Samusa omobere. Enasi umwancho ere no are. Samusa omobere. Serikali matiyo tata no are. Samusa omobere. Serikali matiyo tata no are. Samusa omobere. Mheshimiwa Robert Osale no are. Samusa omobere. Mwalimu Kirimeti Obiri tata. Samusa omobere. Mwalimu Kirimeti Obiri tata. Samusa omobere. Enerigita iba mitono are. Samusa omobere. Enerigita iba mitono are. Samusa omobere. Onadiogechera sitano are. Samusa omobere. Edina makambo mwana kukwega ye. Samusa omobere. Edina makambo korwa kebirigo ye. Samusa omobere. Mosesi omosa korwa embassy. Samusa omobere. Mosesi omosa korwa embassy. Samusa omobere. Salome ndege naye nigwete. Samusa omobere. Caroline Chengi korwa Texas. Samusa omobere. Jesmisi ndege korwa Ikonge. Samusa omobere. Faitas ndege korwa Ikonge. Samusa omobere. Naomi Getara korwa Kerumbe. Samusa omobere. Naomi Getara korwa Kerumbe. Samusa omobere. Isaka Sotomu korwa Likonge. Samusa omobere. Isaka Isotu korwa Likonge. Samusa omobere. Giladi mapenzi wa mitongoteba. Samusa omobere. Giladi mapenzi wa mitongotera. Samusa omobere. Okaduo baba era gokwana. Samusa omobere. Makambo mitoni era goteba. Samusa omobere. Baito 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 baito. Samusa omobere. Samusa omobere. Wa wa wa. Samusa omobere. Igo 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 igo. Samusa omobere. Aminto siera amache siera amache. Samusa omobere. Edansi yabwatire ense yabetire yabetire. Samusa omobere. Igo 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 igo. Samusa omobere. Nyegeri bona amareko nyegeri amareko. Samusa omobere. Nyegeri amareko baito. Samusa omobere. Baito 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 baito. Samusa omobere. Bwata bono omogongo bwata omogongo. Samusa omobere. Baito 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 baito. Samusa omobere. Samusa omobere. Eredi yaito ya Isi FM. Samusa omobere. Baito baito. Samusa omobere. Omwana omabo. Samusa omobere. Steven Arika. Samusa omobere. Edansi bono nigo ebwatete ense ense ense. Samusa omobere. Bokando. Samusa omobere. Makambo omwana bw'omwega. Samusa omobere. Baito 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 baito. Samusa omobere. Bwata bane esole ibwata esole iyo. Samusa omobere. Baito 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 baito. Eyingisi FM 94.1 eredio y'omogusi. Inche mukandu tigantere. Eredio yaito Kisii FM. Inche mukandu tigantere. Eredio yaito Kisii FM. Batabaraya baitabaya. Bagokorega simoigwe buya. Batabaraya baitabaya. Bagokorega simoigwe buya. Oyo teregita temba. Imbuya segasi ya engiya. Oyo teregita tema. Imbuya segasi ya engiya. Totebereya barayi baito. Bakorega si ya bono mukia. Totebereya barayi baito. Bakorega si ya bono mukia. Mamioro ne musi dudusi. Momichori meto samie buya. Mamioro ne musi dudusi. Momichori meto semie buya. Mochikoro Nkoro Miruka Stacy, hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao. Shelly Kadot ka Dimple, omwana chi Dimple. Ase obosemia bwaino egeticha. Egasi mobwate nengiya. Ase obosemia bw'egeticha. Egasi mobwate nengiya. Enka y'omogusii. Ensaga yaino nengiya. Obosemia mobwate nobuya. Ensaga yaino nengiya. Obosemia mobwate nobuya. Emusi Masai. Komo komo egepindi ekiya. Emusi Masai. Komo komo egepindi ekiya. Mekenye mwana bobara. Itereka ogotereka buya. Mekenye mwana bobara. Itereka ogotereka buya. Onyerera na boronge. Obosemia mobwate nobuya. Onyerera na boronge. Obosemia mobwate nobuya. Jacobo nasinde simiruka. Ase emichezo ino n'abatindi. Jacobo nasinde simiruka. Ase emichezo ino n'abatindi. Na Daniel Momani. Watwatiramo n'ebiatiko. Daniel Momani. Watwatiramo n'ebiatiko. Ayereru tumagoma. Enamura. Violet Kemuma. Ronald Mayaka. Otangaza mang'ana maya. Egasi mogokora nengiya. Otangaza mang'ana maya. Egasi mogokora nengiya. Iyi Nkisi FM 94.1 aminto eredio engiya engiya ebwate obosemi obuya koma koma enchiri chiro songe gocha ng'ora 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 iladi mapenzi nonde mokandu maminto gwankwaneri makamba abwo nabo igo tingo mweba omong'ina masiriri kerubo omong'ina omokandu mwana ominto okoruga obokima boyete dakitari yani musaja kwa musaja Patrick Nuru nyaina wesukuru abo bono togocha totete bono tosingerere edansi tosingerere edansi totenge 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 tonyegeria mmare ekigeko bakebe bono okani mwana ominto Aloisi Abuga omwana opita taru korwari nyangoge mwana ominto bono nobibwatire tari viongozi motiganya gocha bumba makambo kebwate bono kebwate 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 igo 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 edansi bono ebetete inse Eh, saiga yaino nengiya. Samusa omobere. Kisi FM eredi yaito. Samusa omobere. Kisi FM eredi yaito. Samusa omobere. Mugambi Steve Alika noare. Samusa omobere. Mugambi Steve Alika noare. Samusa omobere. Daktari Kererio ndiki noare. Samusa omobere. Daktari Kererio ndiki noare. Samusa omobere. Tomasi Makomira mito noare. Samusa omobere. Tomasi Makorio mosigari tata. Samusa omobere. Edevioli na bamito noare. Samusa omobere. Edevioli na bamito noare. Samusa omobere. Mwisimiwa walitumbata noare. Samusa omobere. Mwisimiwa walitumbata noare. Samusa omobere. Kennedy Mabulio omugambi noare. Samusa omobere. Kennedy Mabulio omugambi noare. Samusa omobere. Filipu Mayani omosigari tata. Samusa omobere. Filipu Mayani omosigari tata. Samusa omobere. Erabesio igara kegati yaito. Samusa omobere. Irarwesio igara kegati yaito. Samusa omobere. Daktari Denisi Nyatete no are. Samusa omobere. Daktari Denisi Tete no are. Samusa omobere. Tony Osase bamito no are. Samusa omobere. Tony Osase bamito no are. Samusa omobere. Musigari Robert Omwena no are. Samusa omobere. Musigari Robert Omwena no are. Samusa omobere. Emilio Getotiso no are. Samusa omobere. Emilio Getotiso no are. Samusa omobere. Dairasi mumanyi kompyuta. Samusa omobere. Dairasi mumanyi kompyuta. Samusa omobere. Sairasi okenyoru telecom. Samusa omobere. Dairasi kenyoru telecom. Samusa omobere. Daktari Jacobo Mirambo. Samusa omobere. Daktari Jacobo Mirambo. Samusa omobere. Robert Ubae omusigari. Samusa omobere. Robert Ubae omusigari. Samusa omobere. Patrick Nuru wa mitono are. Samusa omobere. Patrick Nuru wa mitono are. Samusa omobere. Mheshimiwa Nuru Nyawanza no are. Samusa omobere. Mheshimiwa Nuru Nyawanza no are. Samusa omobere. Wikirivu Movisa Winasi. Samusa omobere. Wikirivu Movisa Winasi. Samusa omobere. Inasi umwancho ere no are. Samusa omobere. Inasi umwancho ere no are. Samusa omobere. Serikali matiyo tata no are. Samusa omobere. Serikali matiyo tata no are. Samusa omobere. Mheshimiwa Robert Osare no are. Samusa omobere. Mwalimu Kirimeti Obiri tata. Samusa omobere. Mwalimu Kirimeti Obiri tata. Samusa omobere. Enerigita iba mitono are. Samusa omobere. Enerigita iba mitono are. Samusa omobere. Onadiogechera sitano are. Samusa omobere. Edina makambo mwana kokwiga Samusa omobere. Edina makambo korwa kebirigo Samusa omobere. Mosesi omosa korwa embassy Samusa omobere. Mosesi omosa korwa embassy Samusa omobere. Salome ndege naye noigwete Samusa omobere. Caroline Ochengi korwa Texas Samusa omobere. Chespisi ndege korwa Ikonge Samusa omobere. Faitas ndege korwa Ikonge Samusa omobere. Naomi Getara korwa Kerumbe Samusa omobere. Naomi Getara korwa Kerumbe Samusa omobere. Isaka Sotomu korwa Ikonge Samusa omobere. Isaka Isotu korwa Ikonge Samusa omobere. Kiladi mapenzi wa mitongoteba Samusa omobere. Kiladi mapenzi wa mitongotera Samusa omobere. Okaduo baba era gokwana Samusa omobere. Makambo mitoni era goteba Samusa omobere. Baito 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 Samusa omobere. Samusa omobere. Wa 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 Samusa omobere. Igo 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 Samusa omobere. Aminto siera amache siera amache Samusa omobere. Edansi yabwatire ense yabetire yabetire Samusa omobere. Igo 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 Samusa omobere. Nyegeri bona amareko nyegeri amareko Samusa omobere. Nyegeri amareko baito Samusa omobere. Baito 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 Samusa omobere. Bwata bono omogongo bwata omogongo Samusa omobere. Baito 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 Samusa omobere. Samusa omobere. Eredi yaito ya ECFM Samusa omobere. Baito baito Samusa omobere. Omwana omama Samusa omobere. Steven Arika Samusa omobere. Edansi bono nigo ebwatete ense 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 Samusa omobere. Okando Samusa omobere. Makambo omwana bw'omwenga Samusa omobere. Baito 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 Samusa omobere. Bwata bwana esole iyi bwata esole iyo Samusa omobere. Baito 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 Eyikisi FM 94.1 eredio y'omogusi Inche mukandu tigantere. Eredio yaito Kisii FM. Inche mukandu tigantere. Eredio yaito Kisii FM. Batabarayi baitabaya. Bagokorega simoigwe buya. Batabararia baitabaya. Bagokorega simoigwe buya. Oyo teregita temba. Imbuya se Egasi ya engiya. Oyo deregita tema. Imbuya se egasi ya engiya. Totebereria abarai baito. Bakore egasi ya bono omokia. Totebereria abarai baito. Bakore egasi ya bono omokia. Mamioro ne musi dudusi. Momichori metosamie buya. Mamioro ne musi dudusi. Momichori metosemie buya. Mochikoro Miruka Stacy hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly Kadotka Dimple omwana Dimple. Asa wasemia bainegeticha. Egasi mogwate nengiya. Asa wasemia weyeticha. Egasi mogwate nengiya. Enka y'omugusi. Isaga yaino nengia. Obasemia mubwate nobuya. Isaga yaino nengia. Obasemia mubwate nobuya. Emusi bazai. Komo koma gebidi ekiya. Emusi bazai. Komo koma gebidi ekiya. Bound gento gatanga mu gisankio nsike no cyo twari kine chiao nchigo nkonya nchonye tubwati masikani deka chia butukira 25 ne muguru ichi nsebire chibono mambia East African Time ni kayo mu gusikisi FM gonna be your number one vernacular radio station togoche ya masai mukuru setu ne byemenyingwa gwetere birango 94 enukta neyemo at the same time nabo tubwate so mtandao www.kcfm.co.ke osogenda seberia Google Play download KCFM radio app tunyora sinchira ya bene kegima ne mitandao yonse ya social media tonyora na KCFM 94.1 ase page ne group ya KCFM chikoro kutabekoro kwa duo munyakero bujamani niko ta niko tisti imara kama simba unanakomanyia imeye studio litukulia lero ngwategezi sana giko bano mu waziri wechisemia se county ya Kisii moroke Elijah Okemwa nwara se studio gigaiga nacho kutatebya marieta ya boronge kegima na baada ya gabu nto chikokwanera amangana mange sana atunde tikiseme anene mono ase county ya Kisii county ya Kisii gekorawa no mugabana okabere omuske Paul Simbarati na omugabana bwe county ya Kisii omucho motegereri na chake gwikiranwa mangana yechipaseri scholarship chonsi nchirora rwase county ya Kisii otete kuri tumanya ngakimbana kia bare konyore binte binga kibabinyora na ibya chaki gukorwa mu waziri nguru kia bwata sensemeyo na kadhalika na kadhalika so ntingwa na mangana mange sana diga mwalika ni mu waziri karibu sana waziri ya mono yes litakana kwa ni muguzi waziri andozi asale tumanye gochaka chinkora che masere mugusi mugusi asemore wa kire buya oyo ne licha kemwa ogori waziri wa elimu Kisii County lero nabeire ne ribaga ya kene yokwana ase gocha baminto nari moramanya ng'a nkitogenderete gokora ase county yaito gwetera onye oborai bwa gavana oito Simba Paul Rat. Asante sana waziri litangani abantu bari batomaete ng'aye no muwaziri oki naende n'amatuka arenga koberera abisige sochoro no muwaziri abo ase gochigoteba nabeire ki nkoba obisi korwa omotienyi o November last year igo mpaka bono iga ne emetienyi gochikoba emetienyi ene nagoetera igo ntobwate chingaki chingiya ase togenderete korosia chisemi chiaito ekero tokoragenda ase komite ya mase ng'encho y'ebiro waziri omugabana bwe county ya Kisii omosike Paul Simbarati nachake omorobori bwe chipaseri bwango iga tumaite ng'a chipaseri ching'o chiarengete oyo gochigochirwa ning'o machikaye narari aya tafadhali ekere government ya Paul Simbarati ya ya cha chaka kogamba twanyorete ng'a ase budget y'omwaka oyo mbeca tichiabekire chikogenda ase chikoruti scholarship ase chibasari ndio gochia ase abana baito bare chisukuru chia secondary Igo agateki ejukumu yokorosie yokobeka chibesa echi ase ebudget ekorokwa ng'a esupplementary budget. Bono chibesa nchiabekwa ororo chire 135 million, nachi echio bono iga gochakera next week twarobeiri Ndio. togochi koa abana baria bare chisecondary school aya ase ecounty yaito ya Gusii. Waziri gwatebire ng'a kero kende esupplementary budget yarosigwa ne county ne county assembly ya Kisii ekagenda ase executive bono executive mwayebangire kochi kobwatwa kobuna chiparcel gochia ase abana. Twarora abagavana bakorera sana. Mogavana ono oyomo bwa abagavana baria bare korera ng'a chibesa nchirarwe ase national government na gotirimboka ase ecounty na omogavana bwe ecounty ya Kisii omosike Paul Simba Arati. Timanyeti ng'a chibesa echi mbinu ki mwatumeka gochinyora Nonya gwatebire nde mwarosie supplementary budget goetera ecounty assembly, timanyeti ng'a mbesa ki echi, echi chitararwe national government nchire echi, ne chikorigwa bursary nchire echi? Mbuya mono omoraria, chibesa echi ekero ebudget yarosigwe, intwe iga tokorosia ebudget twasaba chibesa echi korwa ase national government. Ndio. Igo ng'a intwe ntogendererete koroberia gochakera ewiki egocha. Rituko ria Jumaine ne rituko ria Jumatano, nkoa tore abanainchi baito chi bursary forms. Ndio. Baichori, ekero baichoiri, erinde tomaye ko bono gosaba chibesa echi korwa national government. Igo ng'a ntobwate ogosemeria ekiagera ekero egovernment yarosirie ebudget, Igo ng'a chibesa echio nchitakeire koba ororo. Okay. Nore chikonyorwa ng'a ngocha chire tichiraika, ntobwate ogosemeria ng'a chibesa echio intwe ntogendererete ko budget, Ndio. chibesa echio nchibe chigocha erinde omwana oria obwate okogania naende ore esukuru, Ndio. erinde anyare nere konyora chibesa echio anyare gosoma na kogenderera amasomo aye. Iga ase oria otegerete mambia bono waziri, nkeri ng'a ecounty assembly Igo yarosie supplementary budget na inwe mokayebanga buna egochi gotumeka mokaa ebursary epriority nakwo goteba ng'a chibesa echi morachitwara cash na ekero mogochi mwa abana bachire go apply chibursary echio na koreng'ana buna omoroberi moroseti ege chise ebe chibesa echi magochi kobwatwa korwa national government gocha. Naboigo. Okay. Asante sana. Igo mwanche omotegereri gochakera eiki gocha koreng'ana na omowaziri. Abaibori mobe stand by kabisa erinde mochake go apply chiparcel. Waziri, karatotebie ngokero kende ecriteria kegochi gose embinu nere eria egochi gotumeka erinde abana konyora chiparcel goetera ecounty government ya Kisii? Mbuya mono, iga ntagete koragotebi ng'a ng'aki bakonyora chi chifomu echi. Rituko ria ewiki egocha tarehe kumi na mo moja, iga tokoira chibursary form gochia chi sub county echi chikobwatia. Ndio. Bobasi, Bomachoge borabu, Bomachoge bochache, Bonchari na Mogi South Mogirango. Ne rituko rinde rikobwatia eri ria Jumatano tarehe kumi na mbili. Waziri kero kende mbare batagete gokobwata buya, omanyete buna gwachaka bande mbare bono banyorire ekaratasi buya batagete korika, bamanye ng'a esub county yabo ndi ndi chi chiform chie chiparcel chikararoro chie ecounty. Bono kero nabo nare kogosaba rende ochake ng'a imogochi gochakera chitariki ikomi na emo mogwateba. Ee, chitariki ikomi na emo echio chire Tuesday, rituko ria Jumaine ewiki egocha, iga tokogenda kera eward. Yes. Ase chi sub county gose chi constituency echi chikobwatia. Ndio. Bobasi, Bomachoge Chache, Bomachoge Borabu, Bonchari, Ndio. na South Mugirango. Ne rituko rikobwatia eri rire Jumatano, Ndio. tarehe kumi na mbili. Togende tochiire Kitutu Chache, Kitutu Chache South, South, Kitutu Chache North, I mean Kitutu North, Ndio. Nyaribari Masaba, na Nyaribari Chache. Alright. Now chi bursary form echi iga chikogenda ase chi ward, ase chi ward administrators. Ndio. Noo iga agwo mogocha konyora aba chief bare, Aha. na nore na aba MCA nabarabwo mbare involved. Ndio. Erinde moche monyore chi chiform echi, kera eward iga eire chiform 1000. Kere ward. Kere ward. Na kere ward iga egochi konyora 3 million. Igo ng'a goetera igo into projecteti ng'a ase abana baria babwate okogania, nabo bagokonyeka gocha goikera chibesa echio igo. Okay. Igo gwateba ng'a kera eward chibesa erachi konyora approximately is 3 million. 3 million. Eh, 3 million wa, wa, waziri kero kende eh, mbare bagoteba ng'a ebesa eye neche isane gose ekonye abana. Ekiagera gabo bono ne chiribu isato toratebe, eh, chiribu isato kera omwana aranyore tosa kobeka strictly ng'a kera omwana nkonyora are, ase baria eribu eyemo, bagochi ko batakeire koegwa. Na bono ekemaene chibesa echio tichigoisana, ekiagera obotaka nobonge bore ase ecounty yaito. Ndio. Lakini rende iga inateba ng'a eye ne supplementary budget, Ndio. twarigerereti tokanyora ng'a ekero chiasangereretigwe goaka iga chigatoka ng'a echio nachi chiatoka. Na tichigoisana. Nabo okogania kore okonene, korende ase bono echio nachi twachakeire, gochia motwe gochia ebudget egocha naende nabo chikoba increased goetania enamba eye. Waziri, abaibori mbare gose omotegereri nare okoigwa ekero buna gokwana igoro ya supplementary budget, ne ebudget nere ekorosigwa ne ecounty assembly. Bono e supplementary budget nere eye ne ebudget boronge nere eye? Eye ne ne ebudget eria enke. Supplementary budget. Eeh, eye ne ebudget ekero ekero omwaka ogochi gochaka, Ndio. ase ebudget ne nkorosigwa ere ebwate ok- ok- ok ekoorokia ng'a kere esector, kera ensemo, chibesa irenga chigochi gotumeka. Ndio. Lakini kwanyora ng'a ebinto mbire ororo okonyora bi- biatumirwe gose biebetwe, buna bono eye ebudget eye iga yarosetigwe na egovernment eria ya yarenge oo, Yes. eria entang'ani. Bono kwanyora ng'a ek- ekiagera omogavana oito na promiseti riria aenge ko korigia chikura ng'a nabe okoirania ebudget yaani Ebasari. ebasari. Oise kom bono iga. Yabeire emiaka ang'e ene Ndio. ebasari etanya koruegwa ase ase ecounty yaito. Yes. The la, eh, chingaki chi'omoiso ebasari yaruetwe eh, buna omwaka o 2018. Bono akarue akarua eira gochia ase abanto ng'a lasima arue chibesa chi'ebasari. Eyio nero bono achakeire. goikerani eira eria yaye. Yes. Igo bono chibesa echio chirochio nabo chire chinke, lakini lakini tiga chira chiraika nabo chigokonya naende gochimotuga nchibe chikomentwa. Uh, waziri kero kende awa omotegerano baigwete ng'a epaseri togokwanera tamanyeti ng'a ne epaseri ye secondary ne epaseri ya tertiary institutions eh, maeti ng'a eh, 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 county government egodeal na abana ki abana be high school gose abana ba eh, ba colleges and universities. Eye ye county iga ego ego etageteti gose erigereretie abana baria boka bare chisukuru chia secondary. Omogambi oito Simba Arati Ndio. nakwanete na aba MP baito akabatebia ng'a ribaga torabase ko go duplicate yaani torabase korwa chi chibasari gochia ase omwana oyomo, onyore ng'a omo MP oyo oeire omwana, naende ne ne ecounty onyore yamoeire. Akabatebia ba bakaigwana ng'a aba MP barabwo tiga barue ebasari gochia ase abana baria be chiuniversity na tertiary institutions. Echi chia ecounty chirenge omwana ore esecondary school. Eh. Alright. Uh, bwana waziri eh, kero kende eh, chisukuru chiaito ase ekaunti ya Kisii eh, nomaete ntobwate buna national schools ntobwate Kisii school eh, ntobwate agende Nyabururu chisukuru chinene eh, gati ye chisukuru chinde chinyinge chiria abana bamenyete ime eh, naende ntobwate chisukuru chia kawaida Harambee schools eh, timaeti ng'a eh, abana bagosoma chisukuru echi ng'a kero kende ng'a mbachikoreng'ani chibesa echi Ah, i- iga to totageteti ng'a abana aba bare chisukuru echi chinene Ndio. nabo bakonyora ah, chibesa chilifu isano na aba bande banyore chilifu isato. Ndio. Eh. Igo nakwo ogoteba ng'a eh, morosetie esabu eh, ng'a gaki chibesa echi chirachi ko- kogabwa mpaka etoke ng'a aba bare chisukuru chinene banyore chilifu isano, na aba bande banyore chilifu isato. Eh, omanyete chibesa echi getakeire ko gokonya omoibori. Ndio. Bono ogokonya omoibori nakwo okwo ng'a naende okogani korokwo obotaka na obonene bore Ndio. ase ecounty yaito. Ehe. Ekiagera ntwa omogavana narente escholarship ekorokwa ng'a Elimu na Simba. Ekero riria chisukuru chia abana baye nkoenda form one, ntwanyora ng'a ekero twabwate escholarship program eywo, tokanyora ng'a abana iga babwate amagisi abande, omwana abwate 413 lakini are nka. Abana abange sana. So, igo ng'a ekero twatwara eprogram eywo, Yes. yoko fish out, yokorusia abana baria isiko, nabo nonya intwe twakumia ng'a kei, gusii ndoche obotaka na obonene boro, abana aba bare isiko, so igo ng'a chibesa echi nore chikoruegwa, tichigoisani lakini nabo totemete korora ng'a ntokonye koetera ase chischolarship na ebursary eye. Waziri ngwakwana igoro ya administrators, administrators omanyete nabakori emeremo b'eserekari, timanyeti ng'a kero kende ase within gose gati between omo ward administrator na omo MCA, ng'o obwate chinguru chigochi kogenda ki ng'a epaseri eye nkorigwera ase enchera ebwenerete kabisa. Omo MCA nguru ki abwate ase chipaseri echi na omo administrator nguru ki abwate? Mbuya mono ase riswali eri ne rigiya. Bono estructure gose enchera ebasari erosiri, iga ase ecounty ntobwate eact Ndio. yabete yaruete ase eassembly ase omwaka 2014. Yes. Ntobwate chicommittee chie ward. Chicommittee echi nachi chigoisaransa chiarigereria chiarimboria ng'a omwana oyo naisaine okoegwa chibesa. So ase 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 eward, eward administrator na emember nere esecretary ye ecommittee eye. Ndio. Ekero omoibori arentire eform aichoiri, goetera na amachiko, ecommittee eye nere egoisaransa, yarimboria yanyora ng'a kweri omwana oyo nero odisaveti gose oisaine konyora ebasari eye. Now ekero amarieta aywo abekirwe amo, ase ecounty headquarters ntobwate ebasari board. Yes. Nero yaisaransa yarigereria ng'a ekemaene egasi yakoretwe aria mashinani ne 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 mba mbabwatetie amachiko, barimbori nabarabwo ama ama amarieta aya, ekero barimborire twamanya gochia konyora boria amarieta aria. Igo ng'a omo MCA, Yes. riswali riria kwaboria, Ndio. omo MCA nabo are part of a process lakini tari koba involved Okay. directly. Ekiagera omo MCA ere naba egasi yabo na ogo inform abanainchi baria bamoakerete chikura ng'a ebasari neche erwegwe naende asa baria badisaveti gose baria bare needy tiga bagende baoyie chifomu baichorie. Waziri, egento kiagera nakoboria ribori erio, narorire nonya na ensemo eria ya social media, mpaka aba MC gati ya aba MCA ane mono ase ecounty assembly ya Kisii, batebire ng'a chipasari chiria chirwegwe ase chiward chiabo. Barure amachiko batebire ng'a goika etoke ng'a aye nkwagete ekura abande batebire bagochia gotumeka eregister ya IEBC koa abana chipasari, abande batebire ng'a goika obe omomenyi bwa eward eyio goika etoke ng'a nore within the ward. Timanyeti ng'a kero kende amachiko aya mbaire chinguru chiokoyabeka eng'encho eyio. Ase ase eward eh, Ndio. rirorio yaani ase nonya na eform eria ntorigete ng'a omonto okonyenyora lasima arwe ase eward eria ako akobori usaidizi korwa. Now, omo MCA iga ago work hand in hand, yaani bakobwaterana na eward administrator ekiagera omanyete buna bono ntonyorire ase okorwa chiform echi ase eng'encho ya eprocess eye nateba yokorigia chibesa echi. Yes. Igo ng'a. Ne ne ward administrator tagocha konyara ko goetanana ase ecounty engima ache konyo konyora abanto baria batakeire. Lakini omo MCA nko nko nkokonyana bare ne ward administrator bono muna buna bono ko inform nonye na abachief nabarabwo ekiagera abachief nabwo bare mashinani nabwo bamanyete ng'aki omochie oria omwana naro ororo osumbogete ekiagera yaani enchera administration ere structured Ndio. neri ng'a ase omwana onde barabwo nkomanya bare omochie oria obwate obotaka. Ndio. Ekiagera barabwo nabo bamenyete na na abanto aba. So, igo ng'a omo MCA nere nko nabwate an integral part. Okay. Eissue gwateba igoro ya yokotema korigia ng'a norori ore bonafide. Ndio. Gose elist, ekio na egento kere ororo ekiagera no neri ogotaka korimbori ng'aki, omanyete aba abanto mbare bagocha obo oimokie ewo eform korwa eward gete, naende ochie oche eward yende, ocha korigia eyende, Ndio. naende bono ochia goichoria ibere, erinde omwana oye anyore chibesa chinyinge. Aha. Igo emikakati eywo iga ere ororo, gotema ko gotanga, tari gotema go gotanga ng'a abanto tibanyore ebasari, nogotema gotanga ng'a in our community, abanto mbare ororo babwate chitabia chimbe, batagete konyo konyo konyora chibesa chionsi bebekere boka. Bwana Waziri, eh, timaeti ng'a mikakati ki eh, kwabekire gose mwabekire buna ecounty goetera ewizara ye chisemi, kwane ki ng'a abana bagochi konyora chipaseri echi nchiri mbari batakeire konyora. Ekiagera eh, Waziri, eh, aba MCA na abanasiasa. Aye nomowaziri tori mwanasiasa. Ekerenga nkeri ng'a abana banyore epaseri baria batakeire konyora. Aba MCA ekero kende mbatake goteba ng'aki oyo noe kare etajiri na omosani one oang'e. Kero kende tiga ndaramobeke ase elist yokonyora epaseri. Mikakati ki mwabekire buna ecounty goetera ewizara ya chisemi rikwane ki ng'a abana bagochi konyora obokonyi mbaria batagete obokonyi obwo gose batakeire gokonywa? Mbuya mono. Ba MCA tibari gochi kobwata form bachi koa omonto. Eform eye iga ere property gose iga ere inse ya omoward administrator Ndio. na ecommittee yaye. Igo omo omoward ere rioka iga aratebie omonto ng'aki genda aaria obisi eria Ndio. obogorie eform. Ndio. Igo ba MCA tibari ko- ko- kotwara form barachi koa omonto ng'a gose oeire omoiri oye gose oria omocampainereti bokong'u achi achi konyora eform. Lakini naende, ase eng'encho totagete chibesa echi abana baria bare needy gose baria ba basumbogete boka, baria ba abande batabwati abaibori, abande gose mbaria bare ebirema banyore chibesa echi. Ndio. Neganeiri ba ebinto mbire ororo bi baganeiri bache na birobio bikworokia ng'a kweri mbaisaine bakoegwa chibesa echi. Yes. Buna bono omochief, omochief nabo are omonto omo ore centrally placed komanya ng'a oyo ng'o. So abachief nkorika bare amarube koorokia ng'a oyo, oyo rere gose ne orphan. gose nabwate disability ocha ne rirube. Naende lasima omwana oyo aorokie ng'a nare esukuru, rirube korwa esukuru ria either ria admission Yes. gose report form. Na rirorio mpaka arusie ephotocopy Ndio. ache attach. Onye na omwana otabwati abaibori Ndio. Lasima atware affidavit onye tibabwati a death certificate. Yes. Nere ebe ecopy yagwo ebe attached, ekorokia ng'a kweri omwana oyo nadisaveti konyora ebursary. Naende emechie nere ere emetaka nabo omo omwana agotwara abaibori bonsi, lakini onyore gose na obo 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 oboremo botaiyo, Ndio. onyore ng'a nonye na endagera teiyo omochie oywo, Aha. naro abwo omochifu naro nabo ago come in o- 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 otema ko ko korwa the right information eria egochi gokonya ecommittee ko ko identify omwana oye. Alright, waziri kero kende omanyete abaibori mbare baganyete ng'a chibesa echi chia ecounty chikorugwa buna epaseri. Abande mbare baganyete bache batomerwe chisimi ime, abande mbare batagete bache bachiegwe cash, abande mbare ba bamaete ng'a echi gocha kogenda chisukuru. Chibesa echi bono system ng'aki chikorwegwa system ki egotumeka gochirwa, abaibori ng'a bachikere bachikune, bande oranyore bagochengi bachi ko bachi gotonda chibande ekiagera nchikete ake waziri. Ee, nabo nabo oranyore ng'a mbuya ase riswali erio. Ekero mbare waziri oranyore bachakire korosia ebudget, amaete ng'a chiribu echi isato nkoe gose nkoe gusano, echi nabo okonya nakorire ebinto gete bibere bitato. Aya chibesa echi, Ndio. enchera togocha gochirwa, Ehe. besa echi tichiri gocha kogenda koboko kwa omoibori, iga chikogenda direct ase esukuru. Yes. Naende onde bwensi taiyo ogocha gochi koira echeki, ekiagera na echeki ekorikwa, Ndio. gochia ase esukuru. Omanyete chibesa echi, ne chia eserekari, naende lasima chi chioroki ng'a chikaruga chikagenda esukuru. Ndio. Na ekero chiaikire esukuru lasima omwalimu arike elist riokoorokia ng'aki, chibesa echi na na nachinyora. Ndio. Igo ng'a moibori ase taiyo, arache kobwata chibesa echi, na netoka ng'a gose naga nabe na naruete chibesa esukuru, Ndio. otebe ng'a omo ong'ainereiri kabisa, bako baka naende chiachire esukuru, Yes. nchera teiyo aragende gochia esukuru achie gochioyia. Ekiagera abobisa korwa obisi yane, nabwo bara baraire chicheki echi in person Ndio. gochia chisukuru. Lakini waziri naende abaibori mbare abang'aini sana, baraboge sana sana, amaete ng'a oakanire eschool fees, lakini ebahati yabe nakorerete omwana eschool fees, ebahati yabeire ebesa eye yaakanirwe esukuru chiasoire, are gotema charity onyorire ng'aki chiasoire moino. Inee naende atebe ng'a yaya omwana ki arigie omosani omwana otarakora atebe ng'aki aye ng'a cash nkoe ebe ebesa eye elist eria orikerwe, egento buna eki nkenyarekane? Egento eki negekong'u konyarekana ekiagera, emikakati eria tobegete ne chikomiti buna tochitebeti, Ndio. tetakeiri monto obwenyarete, Ndio. ekiagera oywo bono nere obwenyarete, Ehe. achie goikera ng'a naende onyorire ebasari korwa ase Asante sana, asante sana waziri. Eh, omwancho omotoereria dakika chiabatigaire nkianda chioka korwa chinsa isato chia bono mambia. Ime ye studio tore nomowaziri bwe chisemi eh, ase ecounty ya Kisii eh, moroke Elijah Okemwa Ombuori. Eh, tokona gokwanera ng'a chipaseri nchiachakigwa bene nomogabana bwe county ya Kisii omosike Paul Simba Arati eh, na omowaziri ore ase studio bono iga Nere otenenerete ewizara ye chisemi, igo nere omanyete amang'ana ayio ye chipaseri, buna agenderete gotwerera ase oboime. Waziri chideka tobwate isano na ibere iga iga. Nataka torairane ase egento nkere gwatakera gokuna gie chischolarship, gwakwana igoro ya Elimu na Simba, oyio ore omogabana bwe county ya Kisii. Timaeti eke ng'aki kegocha ime na kero kende mbwamate ki kebwate ne buna chipaseri echi mokorwa. Omwana nanyore ebesa ya Elimu na Simba, naende anyore epaseri. Omoraria yaya. Ase Elimu na Simba Ndio. Bursary Scholarship Program. Eye ne ne initiative ndatebe ng'a ege egento kio kiomogavana bweka achake ase ecounty yaito ekiagera arigerereti ng'a abana ang'e 500 mbachi go benefit. Ekero ere escholarship neri ng'a omwana ore scholarship onye na emiaka ene, iga agosomiwu emiaka eywo ene yonsi. Eywo nere etofauti ere ororo na ase ebursary. Ebursary nabo omwana araegwe rero, yaani omwaka oyo, Ndio. omwaka ogocha tanyora. Lakini escholarship ero, iga ere ng'a emiaka eye ene omwana are esukuru, Ndio. chibesa iga agenderete konyora korwa ase esponsor rioka. Okay. Mpaka akore ama chisemi chiaye. Igo nakwo ogoteba ase Elimu na Simba, ah, omwana oria obwate amagisi, oti- tindamanya requirements nchire chichi, lakini omo- ase omwana oria of- ah, onyorire egesio kia ogosoa ase omoroberi oyio, iga agosomigwa onye nkorwa form one mpaka form four. Eh, Tari goakana laki- kende gionsi. Ndio. Naende bono baria twachakera, Ndio. mbari babwate amarks 350 Aha. gochia igoro. Ndio. Eh, bono. Alright. Mwanche omotegereri bono noigwete abwo etabauti ere gati ya Elimu na Simba ne parcel egochi koruegwa eh, gochakera eiki gocha chifomu bono mobe tayari bono mochi gochinyora kero kende eh, eh, bwana waziri ah, echifomu echi igo mobwate chisaine gose naende abaibori mbatakeire gochi gosaba ng'a reta shiringi ikomi ng'a torarusie naende chifotokopi eh, ng'a tore chiatokeire ake omanyete ebinto ebi bibwate emenyogiro yabo waziri. Mbuya mono sana ase ri- riswali erio. Ah, chifomu echi unlike chingaki chiaetire, chifomu echi tichiri. Iga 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 chisaine Ndio. chiria toruete to iga totebete ng'a naende nchibwate chi serial number. Ndio. Form eye tetakeiri ebe photocopied. Igo naende ororo iga erikire ng'a not for sale, tebwenereti koonigwa. Ndio. Igo onde bwensi aba abase abategereri, tabasa kogosaba besa ende yonsi ng'a ngochia are go photocopy eform. Aha. Eform iga ere free, aye igo ogoika ase ward administrator, onyore eform otari gosabwa besa ende yonsi. Okay. Naende the entire process onde taiyo otakeire gosabwa chibesa, ng'a gose nachie gokonywa. Aye egento ekio, ekio ntwakanete kabisa. Monto okonyora akogenda waziri, ng'a omanyete omo ward administrator oyo karamotiga nse aro, omo MCA karamotiga igaa, inche omanyete na omonto omanyete manye manye omosani one sana omowaziri, omowaziri ntomanyaine sana. Aye egento ogokora, chiribu ikomi ntagete ochie korikerwa, aye bono karang'a chiribu ibere, eyio ne transport ngochia ere ase waziri. Aye gaki ti timobasa gokora igo, oywo oywo omonto ogocha ekabira eywo, Ndio. oywo igo ochakire gokong'aina, naende oywo ne mbari tokoroka ng'a chikoni men Okay. or con women. Asante sana. Moche omotegereri eh, waziri mbare eh, nomo chief officer ase wizara ye chisemi. Timaeti ng'a by the way waziri mbwango ki obwate ekiagera nabo nabwate ekerenga ng'a omotegereri nere abori bori rimo iga eh, chideka tobwate ninye konyora amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu ye chinsa isato ne chinsa isato amang'ana amayia iga akoenda chideka ang'e ikomi na isano. Timaeti ng'a kero kende eh, tiga nkobori igo kegima ng'a nonyore ebiro oraganye ake rinde toirane ase aya Nomotegereri nare bono otagete koboria ase narataigwe buya, gose nabwate ribori, ekero omanyete mbabwate experience ye tari entunda entang'ani ye chipaseri chigochi koruogwa, emechando nere baeteire, erinde bachie koboria ng'a kero kende emechando eye naende nero togochi koumerana eh, okonyora omo omoibori otebigwe ne chiribusa tatagete konyora, lakini kitambaa chiaye gusa totumekire inye eh. Eh, mbuya mono. Ah, ase eng'encho igande iga ase eng'encho ya omwananchi Ndio. naende omogusii Ndio. eh, nabo nko nkoganya amaswali aborigwe. Mbuya mono sana waziri ase eng'encho yogwancha igo tiga eh, tiga toriyake bono iga tora toratware break nke eh, ekiagera tokoirana gocha eh, na narigie gokwana ng'a omo chief officer ase wizara ye chiseminara eh, tokoirana ase entunda ya kabere eh, ntomoe ribaga aratotebie ng'a emeremo yaye buna omo chief officer nereri eye ensemo yaye enene eh, ase omoroberio oyo anene mono bwe chipaseri eh, nereri eye. Igo ngosaba omotegereri tochiandare Ekiagera egeka egeke kere bosio nkoirana tore gocha, nde togenderere ase ensemo ya kabere y'omoroberi oyo iga bw'okomanya igoro ye chipaseri ime y'ecounty ya Kisii. Togose kweba, ime ye studio tore nomowaziri Elijah Okemwa Ombuori, nabo bare iga iga nomo chief officer. Nkoirana tore gocha ase egeka egeke kere bosio nkosaba ng'a tochiandare. Amang'ana amaya Egasi mogokora nengiya. Iyi Nkisi FM 94.1 Aminto eredio engiya, engiya ebwate obosemi obuya. Koma koma. Enchiri chire songe gocha ng'ora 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 ng'ora. Iladi mapenzi nonde. Mokandu. Maminto gwankwaneri makamba abwo. Naboigo tinkomweba omong'ina Masirini kerubo omong'ina omokandu. Mwana ominto, okoruga obokima boyiete. Daktari, yaani mosacha kwa omosacha. Patrick Nuru, nyaina bw'esukuru bwabo. Bono togocha. Totente bono tosingerere edansi, tosingerere edansi. Totenge, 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 tonyegerie amare. Eki gekoba kebe bono. Okani, mwana ominto. Aloisi Abuga, omwana o Peter Taru, korwa Rinyangoge, mwana ominto bono nobibwatire tari biongosi. Motiganye gocha bumba. Makambo kebwate bono kebwate kebwate kebwate. Igo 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 igo. yaino nengiya. Samusa omobere. Kisii FM eredi yaito. Samusa omobere. Kisii FM eredi yaito. Samusa omobere. Mugambi Steve Arika noare. Samusa omobere. Mugambi Steve Arika noare. Samusa omobere. Daktari Kererio Ndiki noare. Samusa omobere. Daktari Kererio Ndiki noare. Samusa omobere. Tomasi Makori Rabito noare. Samusa omobere. Tomasi Makori omosigari tata. Samusa omobere. Edevioli na bamito noare. Samusa omobere. Edevioli na bamito noare. Samusa omobere. Mheshimiwa Walitumbata noare. Samusa omobere. Mheshimiwa Walitumbata noare. Samusa omobere. Kennedy Maburi omogambi noare. Samusa omobere. Kennedy Maburi omogambi noare. Samusa omobere. Filipu Mayani omosigari tata. Samusa omobere. Filipu Mayani omosigari tata. Samusa omobere. Irarwesio igara kegati yaito. Samusa omobere. Irarwesio igara kegati yaito. Samusa omobere. Daktari Dennis Nyatete noare. Samusa omobere. Daktari Dennis Tete noare. Samusa omobere. Joni osase bamito noare. Samusa omobere. Joni osase bamito noare. Samusa omobere. Musigari Robert omwena noare. Samusa omobere. Musigari Robert omwena noare. Samusa omobere. Emilio Getotiso noare. Samusa omobere. Emilio Getotiso noare. Samusa omobere. Dairasi mumanyi kompyuta. Samusa omobere. Dairasi mumanyi kompyuta. Samusa omobere. Sairasi okenyoru terekomu. Samusa omobere. Dairasi kenyoru terekomu. Samusa omobere. Daktari Jacobo Mirambo. Samusa omobere. Daktari Jacobo Mirambo. Samusa omobere. Robert Obae omosigari. Samusa omobere. Robert Obae omosigari. Samusa omobere. Patrick Nuru wa mitono are. Samusa omobere. Patrick Nuru wa mitono are. Samusa omobere. Mheshimiwa Nuru Nyawanza no are. Samusa omobere. Mheshimiwa Nuru Nyawanza no are. Samusa omobere. Wikirivu Movisa Winasi. Samusa omobere. Wikirivu Movisa Winasi. Samusa omobere. Enasi umwancho ere no are. Samusa omobere. Enasi umwancho ere no are. Samusa omobere. Serikali matiyo tata no are. Samusa omobere. Serikali matiyo tata no are. Samusa omobere. Mheshimiwa Robert Osare no are. Samusa omobere. Mwalimu Kirimeti Obiri tata. Samusa omobere. Mwalimu Kirimeti Obiri tata. Samusa omobere. Enerigita iba mitono are. Samusa omobere. Enerigita iba mitono are. Samusa omobere. Ona diogechera sitano are. Samusa omobere.